Hnub no ntuj ib nyuag ka me ntsis ces tuaj mus saib twm lawm. Tau peb hnub tas los ces ntuj los los nag thiab ces tej nyuj tej twm tsis los tsev li. Ncaim tuaj ntev ntev tuaj mus tawm ntawv rau ib qho deb deb lawm ces thiaj tsis paub kuv txiv tej nyuj tej twm li. Es hnub no kuj yog tias ka me ntsis ces kuv txiv tuaj mus saib kuv txiv cov twm na, kuv txiv cov twm kuj yog tseem tshuav muaj li 36 37 tus. Tas tus loj tus me sib xyaw, kuv txiv ib txwm nyiam tuaj pub nyuj li no txhua hnub na. Yog nyuj twm los hnub twg ces kuv txiv nqa ntses tuaj ncig saib nyuj tuaj pub nyuj no. Cov nyuj cov twm no yog kuv txiv li na. Cov nyuj ces tshuav muaj li ntawm 20 rawv tus lawm xwb, nyuj ces lub xuaj tuag tuag ces nyuj kuj tuag tuag tas ces nws ho tsis tau xya thiab ces tshuav muaj 20 rawv tus lawm xwb. Cov phawj tshuav muaj li peb plaub tug tab tseem me me ais xwb na, tsis tau loj. Cov phawj nyuj na, ho cov phawj twm ces tshuav muaj li ntawm 11 12 tug na cov phawj na. Cov es muaj li 2 xyoos ces rau 3 xyoos ces tshuav xya tus, tshuav xya tus, ho cov es txij 2 xyoos nqis rau mos mos ntawm qhov yug ces tshuav muaj plaub tug tsib tug. Ces cov no yog cov peb muab cab tuaj tso rau pem kwj ha lawm na, ces hnub no ces tuaj kwv tuaj mus saib cov nyuj cov twm no. Tshuav cov loj yam cov no ces tshuav ob tug, ob tug nyob sab nraud peb tsis tau cab tuaj na. Ho cov me me ces tshuav muaj plaub tsib tug, cov ntawd ces peb ho tsis tau cab tuaj thiab. Cov loj dua cov no ces ib yam tus peb ob peb hnub dhau los ntawd peb muab muag tas lawm ces kuj yog tias tshuav cov me no xwb, cov loj ces muab muag ntej lawm. Nawb, yog leej twg nyiam yuav nyuj yuav twm no tuaj mus noog yuav thiab nawb. Kuv txiv tshuav ib co ntsuag pawg twm zoo nkauj tas zog li thiab. Kuv txiv tham tham kuv tias tshuav muaj ib tug zoo nkauj na, muaj ib tug zoo nkauj heev, nyuam qhuav muaj 2 xyoos ntau me me xwb na, lawv tuaj taij taij lawv muab 10 lab no kuv txiv tsis tau kam muab tso muag li tias kuv txiv tseem tseg yug mam ua ib zaug muag no ces tus ntawd kuv txiv ho tsis tau kam muag thiab ces tus ntawd xyov yog tus twg. Kuv tuaj thaij thaij twm no kuv twb rov qab lawm, kuv txiv mas tham li ntawd ces kuv tsis paub tias yog tus twg ces kuv tham, kuv muab thaij tau rau nej saib na. Peb muaj cov ntsuag pawg twm tseem zoo nkauj li no, nyuam qhuav muaj 2 xyoos, 2 xyoos ntau me ntsis xwb na, lawv tuaj taij taij lawv yuav muab 10 lab no kuv txiv ho tsis tau kam muag. Peb tug txiv hlob tus los kuj zoo nkauj thiab na, lawv tuaj taij lawv muab yog 10 lab thiab. Ib chim kuv mam mus thaij tus phawj ntawd rau nej saib os. Txiv hlob tus mas hnub ib kuv txiv mus saib twm, saib kuv txiv cov twm no ces kuv txiv thiaj qhia kuv tias txiv hlob tus lawv muab 10 lab no ces yog tus ntawd no, ib chim kuv mam coj nej mus saib.